This is Ground Media UG. Codebase Entertainment. Seka nanyiga Asia musiri mwana muto temumanyi umbe bikwano bya palasa abaye baziba siraba tebamanyi yadde surati emibwe yangu agwe tonsindi kanyangu kukambi yangu ba mwangu we kacho yitawa bano wede bayiteyo Teka wangi Yaman tawa yang mchele Bana kanam finkum Bana kanam finkum Wali Muslim Kutipi nekundaga mutu kwechiri Mbuchi Mozile by nationality Take this one to papa Assalamu alaikum Chechi mu etole Assalamu alaikum Salam kasini kabinyo Assalamu alaikum Warakmatulu batu Warakmatulu batu Jimale Warakmatulu batu Assalamu alaikum Kaso Muslim Mutira mte Bakayidira Kankulake Atonda ke Mutira Asaya kumuzikirichi Wali wansi Bakuyitani Mupya Tagwina linya Banakuwa Chaka bakuwala Bakuyitani Yenze Michael Ganyo sinike ebi Bakuyitani Masjidi Bakasi Yenze mas Galigorita Mastura Oli mwala oli mulenzi Intajja Tuine sola meka Sola Tuine sola meka Ziba meka Uka oli musira Ni musamu ya mwendo siguma Osala meka Zonna Emeka Zemampa naiga kusala saiga mwendo Ziritan Zirimeka Tanu teka Mpeyo kumacha Kumacha Ngabwakacha 10 Mutegedde Kambuze kuchalewa nga katono Kwe parasu Kusala yo kumacha bagita bati Confirmation Bajitani Confirmation Bakasi Yangambye Sinichua Azade baje bali Bafa Bona babiri bonna bafa Kata bali bakuyitani Yafa Ante linya lye Ate linya yafa nalyo Kajoli juki Jukira naita jukira Ngenda kuwembere Nanga teka Kuba toli musiramu Tokiremerako Teka ndi mutiramu Nja kuswaza Ndi mutanda iko nkufananidde bubi Ndi mutiramu Twangu ekyo ki Nyama teka Nyama yaki Yante Bajite batya mu luzungu Meat Erinnya eddala Beef Beef Kukiro kugundi kubucha inyama ya sente meka kilo Sikola mu nyama teka Olawo jire Ebyenyama tibimanyi Ejesa tobimanyi Tibimanyi nnyo ndya buli Nyengo oli musiramu Ndi mutiramu nze Kali Ndi mutiramu teka Teka weso wano Eteeka yange Posikira enyama y'embizi ya sente meka Ebiri kati Twebale nnyo bwebale ddala sitwala nnyo Omukalo Ilo munyamba bijire
namwe. Ninyenda tuinuka tuzile hamwe. Musituka tuzile kwenda.